Oukwangudulanduli wange nOmwene, omalondwelo keengeleka dopanhu. Oo omalondwelo Omwene Jesus Kristus ta londwele nao omaongalo opanhu noku li a teelela euyo laye. Keongalo loSeventh Day Adventist, keongalo loSeventh Day Adventist Omwene Omukulili wetu ota ti ngaha, Woo kwoove eongalo ledina Seventh Day Adventist, osheshi owe likongela omauhamba nounona voye ove li va punapala. Tala, owe lininga omunongo womishangwa kwoove mwene, noto ti owa punapala noino pumbwa sha. Efulika loye lefimbo keshe Esabata, nou li to anye Jesus ou e li yo Omwene wEsabata. Nande mu li mwe mu teelela, Ye alushe oku li punye, ndele itamu mu tambula ile mu ye kuye. Tala, oupuna woye owe ku kufa mouhamba. Ngaashi shi li sha shangwa, Oshili handi mu lombwele, oshidjuu oshipuna shi ye mouhamba womeulu. Yandja po hano oupuna woye u dule okumona oufyoona woye, ove u lidilulule. Keongalo laRoman Catholic. Keongalo laRoman Catholic, Omwene nakuya ota ti ngaha, Woo, ove eumbo leembwada noloikalunga ledina Roman Catholic! Ove, omaliudo oye oku li a fya noitaa dulu vali okuya kondjila. Omidi doye oda ya moule noda hanga oule woheli. Oto dulu okuya onhapo oivelo yoheli ngahelipi ngeenge omidi doye oko di li da menena? Ila hano komaliudo oye omondjila ndee to lidilulula. Keongalo laAnglican. Keongalo laAnglican Omwene Omuxupifi ota ti ngaha, Woo, ove eongalo ledina Anglican Church nomaongalo akwao elongo la faafana. Tala, ove Omufarisai omunaiyelele, iha dulu okulidilulula. Omutima woye oukukutu ngaashi emanya, wa tangalala nokau na ohokwe yokudulika nokulandula omaufo Omushiti woye. Pupaleka hano omitima doye, ndee to lidilulula. Osheshi omhepo oya hala okulonga, ashike meni loye omwa kaka. Komaongalo a topolwa oshiveva. Komaongalo a topolwa oshiveva, Omwene omuyandji womwenyo ota ti ngaha, Woo kwoove omaongalo mape noaxuuninwa opanhu, osheshi ehanauno la kala le ku longekidilwa nale, ole ku faukila noli li nale mwoove. Ove olukalwa leemhepo da nyata, eendemoni, omuprofeti omunaipupulu, nopexulilo oshilyani otashi ku pona po nomwenyo. Omakuma oye okwa tungilwa kepukifo nokoipupulu, opo u kale u li momalyenge. Ombete yoye oi nangala naSatana, ndele iho wanenwa. Oho nu omaviinyu keshe eumbo leengholwe ove. Penduka hano, ndee to kungu mo oikulya aishe ya kaka noipupulu wa lya, ndee to ufana Omuxupifi moshili nomomhepo.